kabutos yeux noirs quasiment joué. A qui sont des cloches sous des plats, c'est pour pas qu'on ait mon bien. Il est pour les blés. Nous si quelqu'un veut les laver, nous quitter. Il sortit mon gars. Elle crie sur tous les toits. Des montagnes aux savanes, tous entendent sa voix. Des forêts aux lagunes, tous la voient. Assise à l'ombre d'un arbre à son feuillage, elle pleure ses fils qui se perdent sur le rivage. Chaque jour, elle se baigne de ses larmes. Ses pleurs sont une sonnette d'alarme. Elle représente de l'or, mais préoccupée par dehors, ses fils ne la voient pas et ils courent tous vers le trépas. Ils la traitent de sorcière et veulent la voir sous terre. Le cœur meurtri, elle n'a d'autre choix que de se taire. L'oiseau ne se fâche jamais contre l'arbre. Quel que soit là où il s'en ira, un jour il reviendra. Il sortira dans ce visage plein de rides, le cœur perfide mais plein de certitude. Elle pleure la solitude. Elle les regarde se perdre sans maudire, car ouvrir la bouche serait les maudire. De Soundiata Keita à Ablaboku, de Zokubeli à Oufoué-Boigny, ils t'ont tous oublié. Ils cherchent leur bonheur là où il ne faut pas et se plaignent chaque fois qu'ils font un faux pas. Et pendant ce temps, ma langue, mon origine, mon identité, celle pour qui je réclame le droit d'être un être humain, celle pour qui je réclame le droit d'être un Africain, est assise là, à l'ombre de cet arbre sans feuillage, et elle pleure. Papa ne parle plus sa langue avec maman, et maman ne parle plus sa langue avec papa. Papa et maman ne parlent plus leur langue avec leurs enfants, c'est pourquoi leurs enfants ont abandonné leur langue là, à l'ombre de cet arbre sans feuillage, et elle pleure. De leurs écoles, ils l'ont chassé. De leur cœur, ils l'ont chassé. De leur maison, ils l'ont chassé. De leur continent, ils veulent la chasser. C'est pourquoi ils l'ont abandonné là, à l'ombre de cet arbre sans feuillage. Et elle pleure. Elles pleurent et elles espèrent qu'un jour nous viendrons les chercher là où nous les avons abandonnés. Parce que la première culture d'un être humain, c'est sa langue. Et nos langues sont assises là, à l'ombre de cet arbre sans feuillage, et elles pleurent. Si la plume de la colombe n'a pas pu s'inscrire notre histoire, il va falloir la réécrire avec la plume du corbeau. Et la plume du corbeau, ce sont nos langues, les langues africaines. Et elles sont assises là, à l'ombre de cet arbre sans feuillage, et elles pleurent.